Национ проекты райрӕзтӕн Цӕгат Ирыстонӕн ацы аз снысан кодтой 11 миллиард сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Хицауады хӕдзары сӕрмагонд ӕмбырды рӕстӕг, амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Арӕзтад, бындурон цалцӕг ӕмӕ рацарӕзт ныртӕккӕ цӕуы 87 объекты. Уымӕй уӕлдай ног кӕнынц фӕндӕгтӕ, аивгонд цӕуынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Национ проекты ӕххуысӕй сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты фӕзындзӕн 1280 ног бынаты, фӕнысан кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Ӕрмӕст демографияйы фӕлгӕты ацы аз сарӕзтой ӕртӕ рӕвдауӕндоны Хъарман-Сындзыхъӕу, Дӕллаг Саниба ӕмӕ Джызӕлы. Фондз та Чермен, Новая, Хъызлар ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы байгом уыдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Национ проекты ӕххуысӕй Алагиры иуварсгонд цӕуы донимӕ баст риссаг фарста. Ныридӕгӕн горӕты ауагътой 8 километры хӕтӕлтӕ. Республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майрӕны ныхӕстӕм гӕсгӕ, Куыстыты фыццаг къӕпхӕнӕн йӕ 85% сӕххӕст кодтой. Ӕрдзырдтой национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты цы ногдзинӕдтӕ фӕзындзӕн, уыдоныл дӕр. Профилон министр Галазты Эдуард куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Цырау, Киевская, Терская, Сунжа ӕмӕ Хъарман-Сындзыхъӕуы культурӕйы хӕдзӕрттӕ бындуронӕй цалцӕггонд цӕуынц. Уымӕй уӕлдай Дигорайы амайынц культурон центр, ноггонд цӕуынц Архонкӕйы сывӕллӕтты аивӕдты скъола ӕмӕ Октябрьскӕйы сывӕллӕтты музыкалон скъола дӕр. Дзанайты Барис ӕххӕстгӕнӕн хицауады органтӕн бабар кодта, цӕмӕй национ проекты райрӕзтмӕ уа бӕстон цӕстдард. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой афойнадыл, уыимӕ дзуапп дӕттой ӕппӕт домӕнтӕн. Результаты работы есть, они тоже налицо, но есть еще на что нам обратить внимание. Поэтому все руководители на местах, министерств, ведомств должны понимать полную ответственность за решение этих вопросов. Зампредов правительства прошу взять на контроль мероприятия, связанные как кураторов национальных проектов на территории нашей республики. Сергей Иванович нам задачу ставил, чтобы все вопросы были решены.